Хакас тілінҷе республика олимпиадазына тимненіс кӱскӱдӧк пасталча. 9-11 класстарның ӱгренҷілері постың пілізін пастап аймах, город синінде сыныхтапчалар. Чиңісчілері тізең кӱстерінең сыназарға кибірлі Ағбанда национальный гимназияда чыылысчалар. Чылдаң чылға пос тілін матлама пілчеткен олғаннар саны хозылып одырча. Піліс маринда пӱӱл 38 ӱгренҷі араласты. Олар Асхыс, Пии, Таштып, Алтай паза Шыра аймахтарынаң килгеннер. Ағбанны алза, пӱӱл ідӧк 22-ҷі школа араласча. Хакас гимназиязы чылнаң даа сай чиңісчілер санында адалча. Хакас тілінің олимпиадазының нинҷе-нинҷе хати араласчам. Мин пизінҷі класстаң ала араласчам, паза орыннар алчам. Пастағы орын алғам тігі чылда хакас тілінің паза хакас литератураның ікінҷі орын ал полғам. Пу гимназияда пастағы ла чыл ӱгренчем. Тігі чииттерге мин Хызыл Харасуда ӱгренгенде ох пол турғам. А мында ідӧк сіренчем чииттерге аларға. 10 класстағылар аразында кӱзін сынирға тоғыс кізі кил парған. Олох син ӱгренҷі 11 класстарда пілізін сыныхтаан. Че мында ӱзінҷі чылы изере пастағы орын ӱчӱн хатығ харбазығ парча. Чиңісчілер санында сыбыра Хызыл Харасуғдағы школадаң сыххан Сагалаковтар адалчалар. Ол санда ікістер Аннанаң Матвей Асхыстағы лицей-интернаттаң паза Евдокия хакас гимназиязынаң. Сагалакова Евдокия гимназияны тоосчатхан, ол олимпиаданың араласчазы ам 11 класста. Парча хакас кафедразынзар ӱгренерге. Ол уғаа пістің пу тіпчелер ниме, олимпиаданың салтарлары хоостыра. Ол, сағынчам, даже Хызыл Харасуғдағы школа пӱӱл ХГУ-ның хада ниме пазарлы договор, я, чӧп Хызыл Харасуғ, ол школа, ниме, ХГУ-ны тоосса, университеті, аларға тимделер 5 чыл пазынаң аны ӱгретчі поларға. Олимпиаданы ӱгредіг министерствозы, ӱгретчілер узын тилітчең институт паза хакас кафедразы хада пірге тимнеп иртірчелер. Тоғыстар ідӧк чылдаң чылға нааҷылалып, алғыдылып одырчалар. Тілнің аймах-пасха хоос оңдайларын, тілнің стильлерін пілдіртіп аларға сағынчабыс. Ол ниме, андағ тіл материалларын ӱзӱрерге пістің чайаачыларның наа тоғыстарын ӱзӱктір алчабыс. Ол даа ӱзӱктерні таллап чатса, олғаннарға ӱгредігліг ползын тіп, чонның чуртазының, чонның кибірлерінің палғалыстығ ползын тіп, ниме, ол саринҷа тоғыс апарчабыс. Аннаңар прай пу олимпиада ол олғаннарның пілістерін сыныхтапча нимес, оларның чуртасха кӧрістерін сыныхтапча. Пӱӱлгі олимпиада хакас пічиинің тӧстегҷілерінең пірсі Кирилл Тодышевтің 125 чылына чарыдылған. Ол ӱгредіг киреене паза хакас чонның тиксі культура чуртазына улуғ хозым иткен. Анаң палғалыстығ сурығлар кӧп кирілгеннер.